Унус Марта, Республика Синенде, Пастар Зане, Хакас Тельбектерен, Шазанан Танезе, Атармари Ишткан. Ультиксы Россия Дага, Шанун Культурозн, Угранджелерге, Атаршурим Гехозалаб, Апарлган. Андеши Тишастатан Пасти, Унбисяс Хатере, Икуш Азарулган Аралсган. Ахбан Городан Пасхе, Асхиз, Шира, Ташты Паза, Ахбан Питер Аймахтаранан, Орус Паза Хакас, Эмилер Пулганер. Марах Уж Аймах номинации Жапарлган. Ингарлах Сайха, Гран-приге улғынарның шасханат эстрада өмезі тұрысқан. Аның ұстық жазы болша, Россияның искусство жа арлыстық тоғын жазы Игорь Біргаяков. Пістім шасханат студия анда идёк, хадя арлыспас, ол пастағы мұндық марық да. Талзон чаларда хаджам да піс мұнда ибде пүйск сенге гран-при аларынға хадеда нема турозарга ситик придержам, но гада. А пола, амде ты зан гран-при де, нема посширен де де, першетка нога истек придержи, нема турхсхан тельбектерн, пистан Анна, нема Анна Ивановна Тиника, политмейстер болща, по ологлар тельбек группазын, а кшилерынан Тапоева Анжела Юрьевна. Час ханатын кіші ортын пазаулу группалардағы өмелері прайда көрімнерді араласып, пастағы паза екінші орынарны қолға кергенір. Сағым пандемиядан седік тұсты, шая шауғанар, шон алынатын қынып сұханар. Марық пастағызында ерсі, ол көрілген бөгінні толдырған, шая шау ұстарының көңіні толған. Хакас Тельбек, уламох эстрада ондай нам болзын ма, чон ондай нам болзын ма, стилизация ондай нам, пюнгі күнге торстыра хадеда хандыр сюжет, тыг мандыр, мандыр селег орстинан рисунак тен, Тельбек лекцияларын тұзаланып, оға селег торхшатқаны олы дюх прай келісе, бізден Хакас Тельбекке. Санчам мандыр жақсы мар пастағызын ерткенде үйріністег, оламда сағыншым неме болар жылар да өріндірер біздің көрігіздерді. Марық салтары хостыры күнгі күнді алырды, ұлғандарның тоғынар политмейстерлер оға керектар. Культураның бұ ағырық сөрін Хакас чоның съездіне сығарарға бүгін түтша Россияның искусство жа арлыстық тоғын жызы Игорь Біргаяков. Антонина Тамачакова, Никита Сегай, хабарларға.